Happy AY. Na cim nai uh hia? Ko bel cim lo maw? Inntekte a cim le ci lo, ko bel tha, gospel ten tha ngah mahmah ei a ci dan. Ina. Tuni ina, a masa ina ko pen hampha kisa ung maw, hih teng kong pai uh. Tua ciang no pawlpi mite pen hampha kong sak giugiau na khat pen bang hiam cih leh Malaysia ko ka kithuahpih mahmah uh mate, ya, Pasian thu zong hat, a hat mahmah, ya, Nu Vungte innkuan ahi zong ina, Pa Dal le Nu Mangte maw. Ya, tuate na ngah khak uh pen hampha sa giugiau hi. Ina, ko ka om khop lai uh hi leh, amau kikhop khawng pelh ngei vet lo. Pawlpi sungah zong nasep ding khawng om leh amau a makai hi den ina maw. Ina tun zong ko hiah Nu Vungte kiang tungin nuam mahmah, ko bel, innkuan dan a ngaihsun ina, Pau Non bang a lupna teng ong awn in ka innkuan uh, ka tate bang hiah Nu Vung bang a sam khawng na musak in na hiasak gawp ke, pi ka sam hiasak ko khawng na ci ziauziau ina maw. Nuamsa mahmah ung. Tua ciang inntek a dang teng zong maw, ko zin tunna hi phadiak ahih cianga gen hi ina, a dang teng zong nong welcome nate uh mate, nong zindo nate uh pen gen zawh loin nuamsa ung maw. In mailam uh zong Pasian ina, mi mate zin le leng a do zo semsem ding ina nasepna na bawlna ciat uh ah Topan thupha hong pia ciat ta hen. Tuni ina, hiah naupangte ko Sunday ni sim, hiah naupangte, hiah Muannute, Sungnute, Singpite pawl tawh ko Zolai sina, Sunday ni zum a kimu den ka hih ciang uh a, Ruth Dimte bang lawp citaka lawp e. Oh, ka best friend bang ci zen ka lawmte tawh kimu ta ding ci kei ina lawp mahmah ina tun zong, Bai hia, a kam uh bang kihucip zo lo maw ki. Pau Non kei bo ci ta le na kihoho kei na nuamsa mahmah maw naupangte zong. A masa na Lai Siangtho mun khat, sim masa ni. Paunak lian 3, a neu 3 le 4. Thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate awk in, na lungtang tungah gelh in, tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngahin na ma vang ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin i tankim ciat ding Topan thupha hong pia ciat ta hen. Tangthu tomno khat gen ning maw, hiah Ruth Dimte, Sungnute, no na ngai vo. A banah, hih pa pen mihau khat hi na, aman, company khat nei maw. Na en vo maw, hih tengah. Hih pa pen mihau mahmah hi na, aman company khat nei na, tua tengah nasem ding kisam. Tua nasem ding pen naupang keukeu khat kisam. Naupang keukeu khat pen aman a sawltang zang dinga nasem ding deih hi ci. Tua hih pen 1946 kim pawl hi na. Tua hun laitak pen ina nasep haksa mahmah ina, nasep kimu zo lo, naupangte bang, a sangkah nading nangawn uh hamsa mahmah hi ci. A ban a pai ni maw. Tua laitak ina hih naupang nopa min pen Johnny maw. Ruth Dim na ngai vo. Hih naupang pa min pen Johnny hi na, amah pen a nu bek tawh om maw. A nu bek tawh om ina, a pa si khin ta. Tua cianga amah pen, a banah, a vakna pan ina, laidal khat hong tawi ina, inn ah hong ciah hi. Inn ah hong ciah ciang ina, a laidal pen a nun bang ei a, tua na vakna pan a laidal nong piak, nong tawi pen ci, amah pen newspaper maw, tadensa khat hong tawi ina, nunu ken hih tengah laidal khat mu ing ei ci ina. Tua cianga a laidal tungah bang kigelh hiam cih leh a banah, office sungah, zum sungah nasem ding pasalno khat kideih hi. Tua pasalno pa i, na a sep theih nading ina, hih pasalno pa pen a thei maw, mi a thei. Hih pasalno pa pen hoih mahmah hi, a gamtat zong hoih hi. Tua ciangin a ken zong ka thei mah hi, ci ina lai a at ding recommendation lai. Tua pen pa ding hi, ci ina tua mihau pa ina tua lai sungah at hi. Tua leh ni khat ni ciang ina, a nu ina a ngaihsunsun ina, aw, ka tapa pen ken na semsak nuam, sang a tuah khit ciang ina, hih nasep ngahsak nuam si nge, ci ina ngaihsunsun ina. Tua leh a tapa kiangah na ut, nang zong tua leh ut maw leh, ci, a tapa zong he, ken na sem nuam mah ing, ci, a tapa kiangah. Tua leh thu ngen ni ci. Amau pen lai a sak ding, recommendation a sak ding pen mi zong ina mu zo vet lo. Mu zo vet lo ina, tua cianga a nu ina, ka ta aw, bangbang hi leh, hih recommendation hong a sak ding om lo ahih ciang ina, bang cih ding hiam ci-in a nu tawh thu ngen ina, thungen maw, tua cianga a tapa nu aw bangbang hileh ka pai veve dia ci. Tua leh tua ni pen Monday ni zingsang nai 9 a Zoom khan sungah pai ding cih hi inah. Tua leh amau a nu ta uh a lampiang pai pai inah tua Zoom a pai ding hi ta maw. Tua cianga a nu inah ka ta aw, tuna pen nang nasep interview ding na hih cianginah na khat peuhpeuh i hih ciangin interview khempeuh a hong khin hi lo hi. A kia zong om thei hi. Tua ih cianginah hih interview pen na kiat zenzen a le zong nang a dingin Pasian in hong deihsak nai lo hi dinginah nang a ding a dang Pasian in nasep hong pia nuam hi zaw ding hi, cinah a nu inah gen hi. Tua cianginah amau a Zoom sung tung ta. A Zoom a tun cianginah mite pen mi in lai a sak e, ama dingah a hoih theithei recommendation lai pen amah a khut dimdim uh ang tawi neinai inah tua Zoom hih bang ahih leh tua sabuai tung khatah koih zihziah, koih zihziah. Johnny ahih leh pen amah lai a sak ding om lo ih ciah aman mun khatah tutu inah. Tua leh a lawmte khawng inah en kei inah, hih pa a bang cia nasep interview ding ang pai inah aman laidal na tawi lo, a bang ci dan ahi tam maw cinah a lawmte inah hih danah en giaugiau e. Ahi hanginah amah hong tu giugiau hi ci. Tua leh a banah hong hihsak vo maw. Tua laitakinah ci, tua mihau pa ang pai inah tuna na dai vo maw ci. Tuni pen hih interview ah pen ken ka teel mi pen ken hong genkhia ta ding hing ci. Tua cianga miten pen, wow, kua hi tam maw, kei hong teel tam maw cinah lung excite mahmah maw, excite mahmah na, kei hong teel tam maw, kei hong teel tam maw cin ki dai hi khei a om laitakinah tua mihau pa inah tuni inah ken kei tawh nasem khawm dinginah hih Johnny ka teel hi cinah hong genkhia e. Tua ciangah Johnny inah lamdang sa lua inah amah lo Johnny dang khat om ahi tam maw cin, hong ding in a cih ciah amah ding ngam pak lo in a gei tek en kei inah. Tua ciangah bang hang ding lo na hiam cinah a gei a pai inah tua mihau pa inah tua Johnny pen ding in ci hi ci. Tua leh amah mihau pan a mai a sam inah bang hangin tuni in hih Johnny pen ken teel ka hiam cih ken hih tengah en un cinah hih danin a lai a thi ci. Bang hang hiam cih leh aman hun lap interview ding cinah zakai daldal lo maw, a hun ma tung. Tua khit cianginah amah pen bangmah recommendation ding a atsak ding mi khat zong om ta kei leh ut lo mahmah ih cianga va pai teiten va tu tentan. Tua khit cianginah amah pen kongkhak ah hong lut inah zong paisuk inah lut phei gawp hi lo inah aman kongkhak kiu maw, hoihtaka kongkhak ah hong lut. Tua khit cianginah a khedapte khawng pen hoihtaka taih sitset inah tua khit cianginah mi khebaite khawng mate khe hoih lo teng pai leh aman tutna na pia. Tua khit cianginah thu a kidot ciang zong i excite inah hi laplap lolo maw, a patauh hanginah hoihtaka kitheng zo cini maw, hoihtaka om hithiat inah. Tua khit cianginah bang hia mi hih zahtaka recommendation a at tama kei bangmah nei lo ci tuan loin ciah vet loinah a tawp dong tu tinten hi ci. Tua khit cianginah mi pen zahtakinah a kiho ciang zong yes sir mate cinah hoihtakin dawng hi. Tua khit cianginah amah pen lai a form phihna zong a letzi hoih sitset inah tua khit cianginah a khutcinte khawng zong mate hoih siang sitset in a sam zong mes sitset inah siangtho mahmah ahih cianginah ken na recommendation teu pen tam lua inah ken a veka sim khin zo lo. Ahi hangin hih pa pen ka muh cianginah mi hoih khat, mi citak khat hi ding hi cinah amah pen ka nasem dinginah ka deih hi ci hi ci. Hih tangthu ah i et cianginah maw, hih pen a piang taktak thu hinah, hih thu ah i et cianginah hih naupangpa pen bang hanga kiteel hiam? A mai gamtatna, a nikten a puansilh, a om daninah ama lungsim lak mate Lai Siangtho sungah naupang khat nangawn a gamtatna paninah bang le a lungsim mate mi hoih mi citak ahihna a gamtatna paninah kimukhia thei hi a cih mah banga hih pa inah a mai gamtatna tawh nasep a mai gamtat a bana maw hih pa a man hiah zuma nang sem keukeu maw, nang sem inah tuni inah kong gen nopah naupangte bek hi lo hi, ei uliante zong khat veivei cianginah i pawl sung hitaleh i innkuan sung hitaleh khat veivei pen i gamtatna tawh mi kiangah ei Adventist te pha deuhdeuh, i gamtatna tawh, min hih Adventist te pen a gamtat uh zong hoih in, nasepna zong hanciam deuh un ah, zong ki-it deuh uh hong kici le pen Pasian min zong thang ding, i pawlpi min zong min pha ding mate. Hi in ah, tu-in ah khat veivei ciang ei pen Adventist ci-in ah i siate khawng ahi zongin gospel kiang kipai kei, Sabbath thuman bang kitangko kei in ah, ahi hang ah ei a omsate in ah Sabbath ni i ut le vanzuak, i ut le nasem, i ut bangbang a i omna hangin ah ei pawlpi kei mahmah hangin ah zong ka pawlpi zong min dai thei. Kei gamtat hoihna hangin ah zong, ei gamtat hoihna hangin zong i pawlpi zong min pha thei. Hi mate, tua i ciang a, i sepna, i bawlna khempeuh ah pen citaktak a sem dingin ah, hia a tawpna ah Lai Siangtho mun khat sim ni maw, zan ni in zong ka sim. Hih pen ken ka nasepna khempeuh ah ka lungsim ah ka koih det hi maw. Khat hong gen leng, ken pen Pasian tungah ka hih theih zah a kei ka nasepna peuhpeuh ah mite adingin ah mi hoih lo ka hih loh nading cih pen ken ka hanciam khat hi maw. Tua ka omna uh Andrew University ah pen ken bang hih ka hiam cih leh pitek nih kep. Ka pitek khat kep pen kum 94 hi in ah, khat pen 60 le, ka om tung a 63 khawng, tun 67 hi zaw hi. Tua pen kem in ah, pitek kep pen a kem ngeite in thei ding maw, baih vet lo. A baih lo dan gen leng maw. Lupna bawl in ah, hih lam kai lua, hih lam sawi lua, hih lam ke lua, hih lam a khin in ci, i khin khit ciang hi kei zaw hih lam. A la i lungnak, kei bang maw, nidang hi leh ken pitek khawng tua zah ci mai ni, ki-it, i it hang tua zah i lungduai lo maw. In ah hih Lai Siangtho pen ken ngaihsun in ah, aw, mite nasem banga kisuah lo ding mate. Pasian in ah ka cinat laitakin nong veh uh hi, thong ka kiat laitakin ah nong veh uh hi, ka gilkial laitakin ah an nong pia uh hi ci. Tua pen ken ka lungsim ah ciamtehna, hih pitek pen tungah ka bawl dan pen kei pen Pasian tungah a bawl hing ci-in ah maw. Tua hi leh na khempeuh in ah kei thalakna maw hong hihsak zo e. In ah, pitek cih ciang a, amau hat nawn lo i ciang maw, khat veivei zun le ek zong ahi hun uh om phial e. Ahi zong a tua kong hih nopna kei pen hoih ing a ci hi lo in ah, i sepna khempeuh ah Pasian ading a sem ngiat mate, mi tung khat ah mi khat i ko ding ciang ahi zongin, mi khat hoih lohna i gen ding ahi zongin, Topa Jesu tungah kei a bawl hing ci a hi leng maw, mi zong kiko ngam lo. I lungsim ah, aw, ken mi tung khat ah ka bawl pen Topa Jesu in ah kei tungah hong bawl hi uh teh ci ahih ciang ci-in ah mate. Ei zong i nuntakna ah khat le khat maw, ei hangin ah mate, ei gamtat luhek kampauna, ei i sep i bawlna hangin ah i innkuanpihte ahi zongin, i pawlpi ahi zongin, i biak Topa Pasian min i thansak ding maw. Tuni a kipanin ah i vekin hanciam ni cih hong gen nuam ing. I genna a hoih sunsunte i nuntakna a zang thei kimciat dingin Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Amen.